Ҳаҭыр зқәу Аԥсны жәлар, ишәыдсныҳәалоит ҳазҭалаз 2025-тәи ашықәс ҿыц. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара шәымазарц. Уадаҩрақәак ҟалозаргьы, урҭ рыхгара лыԥхала ишәылшо. Ахаан ҳара ҳаԥсадгьыл аҟны залымдара ҟамло, еибашьра ҟамло, зегь маншәалахо, еиҳаби-еиҵби зегьы русқәа рықәманшәалахо, Анцәа иҳәаат, насыԥ шәымазаат, шәнапы злаку аусқәа зегьы рыҟны Анцәа илԥха-игәыԥха шәыманы, шьапымшла шәшьапы ахьеихыжәгозаалакгьы абзиарақәа мацара шәԥыло, Анцәа иҳәаат, ахәыҷқәа аҵарамш рҵаат, аԥсынҵры ду роуаат, хаҭала аҵарауаа рганахьалагьы гәык-ԥсыкала исҳәар сҭахуп, зегьы агәабзиара рыманы, рҭҵаарадырра аус аҟны ԥхьаҟа ицо, Аԥсны иазеиӷьхо аусқәа ишыҟарҵалац еиԥш раԥхьагьы иҟарҵо, алԥсаа ҳмоуа, ҳгәы ҳзырхьо маҷхо Анцәа иҳәаат, даҽазныкгьы ашықәс ҿыц ԥшӡала имҩаслаат.